Азинтә культура аҿиаразы, азиндырра аизырҳаразы ишхәыҷқәоу азакәан пату ақәырҵо иааӡазарц, абас ануп ашәҟәы «Аконституциа ахәыҷқәа рзы» зыхьӡу аҭыжьра аԥшьазгаз Аконституциатә ӡбара ахантәаҩы Людмила Хуџьашвили лҟынтәи аԥхьаҩ иахь иҟалҵо ааԥхьараҿы. Кыр шықәса аӡбаратә системаҿы аус зуа, уи адагьы аҵаратә процесс иалахәу Людмила Платон-иԥҳа иазгәалҭеит, ауаҩытәыҩса даныхәыҷу инаркны азинқәа идыруазарц шакәу. Ҳәара аҭахума, аҳәынҭқарратә конституциа ахқәеи ахәҭаҷқәеи рҟны урҭ зегьы аарԥшуп. Иаҭахузеи урҭ адыррақәа ахәыҷқәа игәныркылартә еиԥш рызнагаразы? Жәаҳәарада, ашәҟәы ахаҭа аиқәыршәараан ахәыҷқәа радԥхьалара. Ԥшшәы рацәала иҩычоу сахьала агәыларҭәаара хықәкы хадас иҟан. Ҳара ҳзы гәахәара дууп Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа аӡбара ҷыдала ахәыҷқәа рзы иеиқәнаршәаз аиллиустрациақәа зцу Аҳәынҭқарра Аконституциа шәыдаагалартә алшара ахьҳамоу. Аконституциатә ӡбара ахаҭарнак Диана Ԥлиаԥҳа ари ашәҟәы аӡыргараан аиқәыршәара иалахәыз азхьалырԥшит ахәыҷқәа дара рзинқәа рнаҩсгьы рыкәша-мыкәша иҟоу зегьы рхатә зинқәа шрымоу рдырра еиԥш аҟаҵара. Дазааҭгылеит уи ашәҟәы аус адулара иадԥхьалаз ишрылшаз ахәҭаҷқәа рҵакы асахьақәа рҿы рнырԥшра. Аҭыжьымҭа аиқәыршәараан ацхыраара ҟарҵеит Аҟәа ақалақь аҵарадырра аусбарҭа ахәыҷтәы ҟазара ацентр анапхгара, арт-студиа «Мухус», астудиа «Арт ВБ» аҵаҩцәагьы. Аӡыргара иалахәыз аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ари аусумҭа ахә ҳаракны ишьеит. Иазгәеиҭеит дшадгылоу урысшәалеи аԥсышәалеи ихҭыжьу уи аҵара апроцесс аҿы ахархәаразы ирыдгалазарц азы игәаанагара иҳәеит. Абри ҵакыс иамоу ашәҟәы иҭшәыжьыз абызшәа арҿиара иазкуп. Сшәыҳәоит, ҳаҭыр зқәу аконституциатә аӡбаҩцәа, ишәылшозар, иаҳҳәап, ҽааны шәеилатәара ԥсышәала имҩаԥаҳгап. Ахәыҷқәагьы ааԥхьара раҳҭап. Ибзиаӡаны аҵара зҵо, иаҳҳәап, абри аконституциа ргәаԥханы изнеиз, азҵаарақәа зауз, ма адокладқәа аԥызҵаз. Ираҳҳәап, ирбап аус ашауа. Аҟәа Ахадара аҵараҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа иазгәалҭеит, ус еиԥш ашәҟәы шыцхыраагӡа духо ҳтәылауаа ҳхатә зинтә принципқәа реилыргаразы. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аџьабаа зегьы адызбалаз, избанзар, зегь раԥхьа иргыланы ахәыҷқәа рзыҳәан ҳара аҵара усбарҭа, аҵара министр знапы алаку ахәыҷқәа рзын анагара иахьа аҳәынҭқарраҿы аконституциа ҳҭакԥхықәра, сара сгәы иаанагоит инаҳгӡоит ҳәа. Шәара шәганахьала иҟашәҵаз аџьабаа ҳара иҳарӡӡом. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз зегьы еицҿакны ҭабуп ҳәа рарҳәеит аконституциатә ӡбара ахаҭарнакцәа. Дара роуп иаԥшьазгаз хаҭала аус адызулозгьы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь иазгәеиҭеит, ари ашәҟәы ахәыҷқәа рзы ишҭыжьугьы, астудентцәагьы уимоу арҵаҩцәа рзгьы ишыцхыраагӡақәо. Ари аус шәызлагаз уаҳа зҭахым ауп. Иҟоуп иҵегьы анаҩс иацышәҵаша рацәаны иҟоуп. Ари ахәыҷтәы конституциаӡам, ари аҳәынҭқарратә конституциоуп. Ахәыҷқәа рзыҳәан ауп изыҟоу, аха ари ахәыҷқәа рзыҳәан заҵәык акәӡам. Ари ауниверситет аусуцәа рзыҳәан ауп, астудентцәа рзыҳәан ауп. Ухы иаурхәар ҟалоит еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны, избанзар атерминологиатә жәар мазеины иҟоуп. Шәара иахьа иаҳзеилымкаауазар ҟалап, ҳара убранӡа иҳамоуп аҭагылазаашьа бзиа, ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәаратәы, ҳара убри ҳазегьы абри шыҟашәҵаз еиԥш зегьы, аусбарҭақәа зегьы аусура иалагар, агәра шәсыргоит, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ҳбызшәагьы аусура ишалаго. Аԥсны Аконституциа ахәыҷқәа рзы ианылеит 76 хәҭаҷ, иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн атексти агерби абираҟи. Жәаҳәарада, ашәҟәы адаҟьақәа рҿы иаҳԥылоит Аԥсны аҳәынҭқарратә Конституциа анрыдыркылоз арыцхәи уи аҭоурыхи. Ашәҟәы ҭыжьуп Аԥснытәи акьыԥхьырҭақәа руак аҿы, уажәазы уи атираж 2000 цыра ыҟоуп, анаҩс уи еиҳаны аҭыжьра азгәаҭоуп. Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.